Tanyoe nyoe bék macam-macam deuh lam ulée ateueh. Apalagi nyang macam-macam nyan jeuet that-that jalan nyang sesat. Nabi bak saboh saát geupidato dikeue sahabat, geucok sikrek kayée garéh, garéh teupat, dikeue geuh teupat crab garéh. Keumudian garéh deunan na padub boh garéh treuk, di wie pih na padub boh garéh treuk. Óh lheueh nyan neukheun bak para sahabat, "Ho ka sahabat lôn, haza sirati mustaqima," kheun Nabi. Nyoe jalan nyang teupat dikeue nyoe jalan trok woe bak Tuhan. Nyang garéh dikeue teupat ngon lôn nyoe, nyoe langsong trok tawoe bak Allah, kheun Nabi. Wa amma garéh deunan padub boh, di wie padub boh. Amanah Nabi, "Fattabi'uhu." Jalan nyoe taseutôt. Nyang jalan garéh nyoe dikeue, arti jih jalan Ahlussunnah wal Jamaah. "Wala tattabi'u subula." Bék sagai-sagai geutot garéh di uneuen ngon di wie lôn. Meunyoe cit taseutôt, "Fatafarraqa bikum an sabilih," bicah blah gata han trok tawoe bak Allah. Jadi nyoe ban keuteurangan jih. Meunyoe meunan keunan saát-saát akhé masa, bahkan Nabi neupeugah uroe jih bicah blah Bani Israel. 73 boh keulompok, 73 boh paham. Saboh paham nyang nyoe, 72 nyang kon. Ka lheueh bicah umat Nabi Musa, umat Nabi Isa 72 paham. 21 nyang kon, saboh nyang nyoe. "Wa satafarraqu ummati." Akan bicah cit umat lôn 73 boh paham, kheun Nabi. Nyang 73 paham nyan, nyang banmandum beulainan. Jadi, dalam 73 boh paham, saboh nyang rot woe trok bak Allah. Keumudian sahabat geutanyong langsong, "Toh Rasul nyang trok bak Allah?" Nabi neujaweueb deungon tutoe nyang ét, "Ma ana alaiha wa ashabi." Ureuëng nyang seutôt Nabi ngon seutôt Rasul, etikeuet buet sigala-gala. Ureuëng nyang seutôt Nabi ngon sahabat, etikeuet dan buet sigala-gala nyoe keuh rot Ahlussunnah wal Jamaah. Memang tanyoe awam bak saát-saát nyoe deungoe. Ibarat bèk geuh até, ibarat keuribueng, keuribueng soe? Keuribueng hana soe. Artinya até tanyoe nyoe kosong pada iman dan ilmu agama, keubanyakan. Dari iman nyang murni, bèk lé murni, iman nyang 60%, amalan nyoe kosong. Jadi kosong nyoe mudah saja peue jitiek lé ureuëng. Keuna keuribueng kosong. Keumudian, tanyoe nyang awam nyoe, meunurot lôn tuan, seucara keupahaman, kiban nyang ka tanyoe peulajari iéleumé bak gurée dari masa ilai, meunyoe jawoe sampoe trok bak sabilai, meunyoe di pesantren dari matan Takrib nyang ma'ruf jih Mahli ataupun Wahab, lagée meutuléh sinan mantong. Nyoe hana peue tasyong. Iéleumé nyang ka teucantum lam kitab-kitab nyoe peulajari uroe kon hana teubiet daripada Quran dan hadis dan ijma dan qiyas. Hana teubiet. Allah utama-tama geuyue Quran. Allah neupeugah lam Quran, "Hadza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uh." Keusimpulan mantong, Quran lé kon bak Tuhan, kon dari Iblih, kon daripada nafsu Muhammad, geujeuseutôt Quran nyan. Bunoe agama, disyarah Nabi garéh panyang agama nyoe Quran leubeh luwah. Keumudian nyang keudua hadis. "Inni taraktu fikum wahidaini, Kheun Nabi, "Lôn keubah gata dua," kheun Nabi. "Tama-tama Quran ngon hadis. Soe mantong nyang berpegang ngon dua nyan, nyoe dijamin Nabi han sisat seulama-lama." Keumudian, huköm lam fiqah, keuna keuhalusan mujtahid bak geucok, bak geupadu ayat ngon ayat atawa geupadu hadis ngon hadis, halôh. Sang reutak-reutak lôn dua nyoe meupeuet ploh thon deuh han teumeung, paduan nyan han teumeung. Maka tanyoe yakin mantong nyang bahwa asoe kitab nyan han teubiet nibak peuet: Quran, hadis, ijma, qiyas. Bahkan, seubagian mujtahid geukheun, ya, "Wa ma min hukmin istanbatahul mujtahiduna illa huwa mutafarra'un min kitabin au sunnatin au ijma'in au qiyasin." Andai kata huköm-huköm nyang kana lam kitab tanyoe beuet-beuet nyan teusuet jih dari peuet: Quran, hadis, ijma dan qiyas, nyoe hana peue taragukan. Nyoe kheueh nyang isyarah Nabi meunoe, "Hadza shirati mustaqima." Jalan nyang lurus nyan keuh jalan-jalan nyang ka keubah lé ulama-ulama jameun tanyoe maupun ilmu tauhid atas اللهم صل على سيدنا محمد.